Hello, gansung mite ho, masan ka channel a hin kahin lemcheh uvin ahi. Thumbnail a ina mu ma bang un, tuni kho a hin kihoulimpi diu chu hi ahile, ama hi Meta AI kiti ahi na. Chu hi atamtah um diu hin, ama vang ahelou lai na. Sopi u le nao khat le ni um ding jong katahsan in, hijeh a chu hiche hi koi ham, aphatchomna ipi ham ti chu khatvei hin sei ute na. Injou teng le screen recording a keini kahung kihou hon ding ahi na. Interview kahin bol ding, funny type thim jong kahin doh ding, question thum le li kahin bol ding ahi, chu chu. Nang chu hin vet thou diu hin jongle chu masanga chun ama hi ipi ipi, ama chungchang thu hin sei ute a. Ama hi, hi ahile, tumasang se a chun Google khat hi ana um jin, aneo pen a hetlou thil khat jong chu gasei dinga chu, "Who is the president of USA?" kiti ho tobang na, ga adoh le Google a chu kimangcha ji na. Tua hi Meta AI kiti khat hi hung doh in na. Hiche hi hoilai a um ham ti ahile, WhatsApp a um ji, akimu ji na, injou teng hin vet diu ahi. Ama hi aphatchom, aphatna khat hi, idei dei a gol le pai bang kihoupi thei na, akhoh le English hen lang Hindi jongle, kihilna inei jeng thei u na. Hitia phatecha kihoupi thei ahi, mihem tobang bang ahi na. Na hijeh a chu, chu hin tin ama ikhatna khat chu teng le, aphatchomna kit khat chu hi ahile, chapang ho, tulai hi koima hi lekha sim lou um talou, chapang ho lekha sim ho jong hi, minu mipa lekha hi kilhom ta na. Hijeh a chu homework them ham, ipi ham khat, assignment them ham hin bolsah uva hijongle kibol thei ji talou na. Hiche ho dinmun chu hiteng ahijongle, nangin Meta app kithopina chu na. Nangin hiche ho jouse chu problem ho solve nabol thei ahi. Ti chu khatvei hin seidoh hin tin. Tin le chapang ho hetlou ho na. Hiche homework them ho chun bolna a chu Meta apps chu naman thei ahi. Akisuh, akisuh ho ti chu hin seidoh ahi. Khaile hile tun khatvei chu phat chomcha khat kahung kihoulim hon ding hin, kahin bol ding hin screenshot a kon naveu te a. Screen recording a kon in khatvei naveu te a. Masapen a apps, WhatsApp apps holdoh tin chun chiu tin then. Back a bol la Meta AI jong akitin, ateng ahile. Meta AI china, Meta AI. Meta AI kitin, tin a vei langa chang lut thei. Chulai Meta, en lut na ta Meta AI. Ti chu hi lut dan chu na. Na pan tau te. Best vlogger in India tina Saurabh Joshi hi na. President of AI in India na. Who is the President of India? The President of India is Droupadi Murmu. Prime Minister of India. Ati kit na te. Het so ke diu hi na, di nam ga ve cheu ta. Narendra Modi na. The alphabet. Hindi alphabet ga tin siung doh kit na. A, a, i, i, u, u, ri, e, i, o, ou, ang, a na. Consonant vyanjan che hi. Ege le, che vowel che na. Tele che consonant na. Vowel che consonant vyanjan. Ka, kha, a. Ka, kha, ga, gha, nga te na. Cha, cha, ja, ja na te che hi kit ni a. Ta, A, I. Full form of. Meta A stands for Meta Artificial Intelligence. Chu hi na.